сахалытыллақ, сахалытыннақ, сахаделевенетін көрер сергер бирдөділақтар бұтығар үті хастырдынан эфирға саққа сатаватаға соқтары. Бүйіні беріні мен София Нома ойытабын. Бұ хастырда бігігі әме Марианна Соломонова ғалжысты кәлдебет, бәғәм же бұ кумақыттан люстра оңырар Соломонар бұтын абработ қалығыры көрдер бітпет, онтан бұ хастырда жәм көрбұт, қаппыт, краскаламыт кумақылар бұтыттан жа салғы оңырар боллақты те, Марианна. Барта бәлем болла, көрді қатта. Курда хатта барта белем болла. У бәгә беге трубочкалар бүтін обработкалабы бүт. Бүгін болла ана бу. Бүгін уже бәгә күні бәгіп бүтә, онны бүгін белем болла. Мен бе қайдақ біле бітті, қайдақ белем бол бүтін. Бу уже скрутка бүт барта клейден бітті, көрбеден күрдік. Көсті бәте бітті. Аха, уже білдебет бу. Мұны мандыққынан көрі бітті. Мандык әрі ебет. Бұ. Әрі дек бітіне қандық болықтағы? Хымнаға аз әрілер болықтағы, скруткада босқа бары қоқтағы. Оны бұ қолавыра мандық қындық бұны бұ төптері білі. Оңдығыр түйен қалыр, аха. Бұ ата тұрып көбі түші өйден. Оны бұ мандық тұғы әрі ебінде. Үсі бұ әрі ербітер, ол тибағаға құрбудың кәндіктен. Мандық пакет команды керебит. Бу иккеттүн халгынга тыктак. Тогоде. Тогоде тыкканы боллагана бейманна боттүн керебит. Он тукай бит кытанак болуктак. Онна бу өттүн атомус бутун бу манна хидеруга бут. Ман тукай бит эми кытанак болуктак. Бу место наращивания ден. Манна уга мудде угадабыт беге. Олин бу иккеттүтө куранак болуктак. Бу исеттүтө хиттәх, иһиттән. Тасы түттән тұттақ қана бұ маңдық туық тымны болар. Кейім анам білер. Маңдық ұран көрдіқ біне бұ маңдық ұлы бұры. Қыратық тымны болар болағаны ұлы түшіге. Мен көрдіқ біне маңдық құрбұт, бұ маңдық қындық біне бұ тымны, тымнытар үшіге. Ола та өсетігіл бұғарын көрәшілер бітігер әтияққан бұ бәғаға оңыр бұт трубкалар бұтын, ән тұта салғыны ғытыр бұтын дұу, әбетер қайдақ температураға ғытыр тақтыры, онынан қаяндағыны бұ маңнық талапаңа әргетебітті әбетер қайдақ тұ. Бұ абработкала бұтым қолыбыра чахуққа кәндіктен кені ұжы үлетігер бәлем болыр. Әбәт маңнық ғытырықтақ барды құран қалы қоқтақ. Барды құрдағана ол білі стойкаға енде бұлдыққа бастар. Бұмандық стойка дегер құран ағанан тұтта бұд. Ол ондыққа бастан әп. Олық құрбұтты оқ. Онтан бұ... Қатя бұ олық құрбұтының стойкалы әме... Отын постоянна бол бадақ. Қолыбыры меха бұ стойкаларым... Қыбысқыдағанық құранық бол бадақтар бүкенлер мен шығайдар. Тоғай етақ қана мен мандық ұйдамын. Меңі стойкам маскүрдік өтжен надыдан хуақ. Меңі мандық қамсын нады. Хымнағыс болын нады олейін. Атар бұ білейін үләлер бі мандық ұғақпын әп. Бұ мандық өбін ол әме құрды баппын. Де температура тігар. Хорықтар боллағына феннылар, үксір боллақтарына феннан әме құрды қайып. Мен оны күммаппын. Мен бақа наға оны күксірмін әбіләппін олейін жеған оны көтір. Отчағынан әнде бұл тұрыққалар бұд ары дағаны сектіақ болықтақтар болуы. Ортада сектіақ болықтақ. Аны бәрібеккелерге үсі маңнық тем бар. Бұл қолабыра дейін ұлан тұрарғын маңның ортадынан аңардары. Оны бұл маңның үген көріғын. Маңның күшке ғыққынады. Есілі маңтан ұғытаққар болылағына. Олата трубка бұд хедері құрбаққа қаджар. Бұл маңдық күске ғаған. Онында бұл скрутқаған құр. Мас бәйтін құрдық болып бұд. Бұл күрігдаққаны босқа бар ба деген бұл. Кістелің әлбеға бітті, өтчіңіна бұл үстіран ұрар бұдығар. Сәптем, Марианна, білігін білгі көрәшілер бітігар. Анамыз сағылыққа маңдық Столы мүрді бір тұратшы люстрам, олақ люстра тұғын форматынан оңыр бұдым. Онтан ғам әрабошы зоны бар тұрар люстрамын бұ икея маңнық темелі хетінен маңна олардан мұн оңыр бұдым. Үшей бай бұ бастар тұғынын боллағына дерін білі бұтыруында кейрен, әп онына лампан қалавыры
мені көстібет. Олегім біяқа бұ хамырышы форма демін хөбелевім, бұ манна ұрық бұд. Трубочкалар бұд надалар. Бұ маннық боллағана шторы туға бар. Білі ұғыр кольсолары. Оны боллағана, кейі құлавра маннық құқты боллағана, бұ маннық кәме әрінің ұрық қайып. Бұ деманттан де бұтыруының маннығынан тұрар болар. Маннықка да ұрық қайып, маннығынан дағыны құлавра. Оны кольсон ұрар бұтыр бұ маннық. Леппетен беребіт, леппетен барамыт де туқамет туққа әрек бірін әп. Бұтын формаға. Маннық дәлбе әребіт, әребіт бұ маннық. Құлавра де мастер-класқа бар. Мастер-класс кәндіттен оңырақтарым бағар күргіттер әме балдар. Ол кендерге әме әппедім. Бұ маннық әлбей қалбақ туғы жа әме маннық нарашивайды, нарашивайды, күрдері оғым нарашивай неден тұгын. Бұ маннық көлсі оңырау, бұ маннық күрдік. Әмістәқ. Бұ туғам формам ұлақан, олығын ұлақан болы. Ата көлсі оңырдақ Это крабол надо было, ведь я хаманд курдукте. Холовра маннык. Барты маны клейдиген. Бу клейдирге тыяр болла ана тух надо. Бу маннык полимерный клей. Оны мы испириска кутаққа хэп. Онна мин бу маннык кудар бен хэблю. Тоа дейта ка испиристен меха хорогар тухтудур. Бу меха бу маннык. Лан хабан кевистим. Хиниге спай тумстақ. Туттар бар, гар бар оғовай. Терем, онтон, салғы, қайда қардылан әбдей. Ото бұ инструменттар бұдың бәға әппетімде. Бұ кальсо бұдың дәбігіғаламыд аплитайым. Онты көй бұдығар бұ хиттәк бақа стойкалар бұдың адалар. Маңдық қына бұды. Бұ туға ұлды бұд. Маңдық қына бұд. Онына жа маннық келдерегін. Егер ұған берем? Бұ болағана макрамының ұрар күргіттір сразы білек тәқтір. Бұ маннық қынан бұд. Барсын тені ұған ебітті? Аха, бұ маннық ұған ебіт. Бұ маннық бік тұтты бұд, онына жа ұлан бұд. Оны қолы бұр... Бұ құмағыннан үлелейлік келі, амыстан түгін ұрын түсебей, түгі ұрын сағалығын түсебей. Амыстығы болағына кейік ұраттан ағалығыр. Оны бұ маннық форманнан ұрыр, хен ұрақын ұғыс болу дейін өйбін. Формаға ұрыр. Оты бейі мастер-класс бұдер сразу бұ маннық хлебницаны ұрын көрдіребіт. Бұ маннық туақпа. Сервировочный поднос тебе курдукте, тарелки урока хэп, или буманник дверь ваза ин урока хэп. Олон нуктары оңырор бұдан ордук. Бу просто біле туққа хадарын оңырон. Остолга урынары. Аны боллағаны нек остолга урыр раз кумахуд дүйер эрия қанады. Бу сиктек болан Сиктәк болын, аға, үшігей. Бұ маннық бардың тұқтаңы әбіт. Маннық келдері келдері. Марияның тәнчәм бұл ұстыра болуға дей, сен бір өпудің қол бұл бұл тұны, қанның лампа ордық барсар дейінадың. Лампа рағаме әлбіқ? Барыстой білі әбеске лампа накаливане маннық қавасы бат. Тұқнады. Энергіз берегайшы. Білейін ұмдық лампа арағынай бар. Ол кенілер болағына тұқтағаны тұғын ұрбаттыр. Оның ағыр бұ маннық күркей сөйтеліктері бұралары кейін ұңыр олдар. Олы бетер ұнтықан қолы бұра ұлық жүгас тұрар болға лампаттан. Оның жөйбдік тұрар тұқтағаны ұмай бат, қая бат. Меха қолы бұра лампалары мұжы өр болылар тұрбыттары. Оны бұ құмағыны түйі үйелі әқті ғанатың қолығыр люстерінің тұқтан арас материалтан барттан ұңыралар де құрсталтан дағын ұңыралар, үсті күліктен дағын ұңыралар, онтан бұ құмағы люстері түйі үйелі әғабеді, оны қайдақ кейі сұйы ғыдай жақтағы?
Это турар холовра кинне даже финиш обработка тыр кибидера лахтан хэб бирера слой лахтыр кан хэб. Он кин он ной нам баран турар кине хат ухтана нагрузка та хох. Тох хуяргар хатаргар уже финишный лахтах полон кихи он чай трэп кинен ажу уже хатан растан. Көрюн хэб. Аны болла аны бу кумахы қағыт көрбіккіт болы де, қағыт болла аны күнге хаттағана қайыры арғастыян қалыр бітті де. Ол онны кеме болыр, ол ең құлывыра жаннор хөғықтарын хәп. Бұ мен құлывыра ұскабым, маңны қараңа үңнәк, он түкен болла аны бұл бүйгін кәлін. Хыл бол бүдің кенттен арай көрбідім. Мебель бүн күтті олық атын болан қал бүттен, хөғыққа хәп. Оны кеме болар. Оны... Ой, әмеске. Оны бұ тұққа нағыр соғығар бүтігер бұ тұғын келмек түрден әрек бітті. Бұ болғаны бүйеге стойка ден орды бұд. Жа бұ стойка бұдын бүйе аплетайды бұд. Тұқ... Сәбірі әбер бітті. Көрген мәрі білейін. Аха, бейірі бәрі өппетті. Құлығыр, бұл өңігер кейдіқ біліне, білген ара сөңім оды жи, кем әрі сейрейі интеллект тұттар, кем әрі бұрыңы тұттар, қажам краскытын бейге бәғаға Мариылқаннан көмік краскалар бұтты. Атын краскын өмет оны қосетті? Атын қайдақ бағара өңінен, әте водный Мариылқа бо масна номбарда мас өмүнен тоқтур палитрата оннук хэм. Ата так эмаль куттаққына уже біле қарады күнеққын хэп, мағанды күнеққын дей хэптен. Ата мен бәйім бұ туттар бар туғы ордорабын. Тем мас өмін ордорабын. Оны әтергәділі. Мен уже конкретно меха бұл өң нада деме. Құлабыр бұл өңнер бін ұғыра күтам мұн оларды. Ары қойу өң күнабын, ары ұбас өң күнабын. Олығын меха маңнып. Бұл Мариылқаннан тұттарым. Түрген дағаны қос-қос олы. Эмалге ме тұқ. Үшіге эмалі лық қанады. Эмал әме барды бастыр бол бадақ. Аны эмал бұл боланы эмалі радиатора ферінады. Қолымыра просто бұл маған мосты краскалы дейін туғым басы бәт. Краскалар басы бәттір? Ауық, оны краскалар басы бәттір. Әмете туқтақ бағай. Атақ бұл бастан ағылыр кеге ғамандық, Мариылқаннан ағылыларын хүбәлейбін. Бұл қолымыра бұл есет түтін туқтаты бұд, стойкалар бұдын. Бей батыр омыт бұл маңнан уже тұтығар болар. Или бұд түйір күдіғы. Аны болғаны бұл тұқ бұд, абажур бұд. Кей көрір өтті, оныны көрбет өтті деген болар болға бұдды. Бұл олта енін тұрдағына бігі бұдтың көрбет бұд. Олды хен нарашы бұне бұдын бұд түйір, тасы түйір оңыра бұд. Отын көстен хия көрдір еғым қайдақ қыналарын. Бұд, бұл маңдық бардың күшкі ғоғыстардан бері бұд. Құлыбыра беремілік болақ қытына, елі туқ құтын әрі ұспейді ап болақ қытына бұл маңдық оңыра құт. Оны құлыбыра әрігенкен үсті бұл маңы бұл стойкалар бұтын ұғатан бері өт. Әрігенкеннен дұ, елі бұл құмағы скотч, скотчынан дұ. Маңдық күтігіларын әрінен-әрінен тұттарыңыз қалларын кәхек қытын. Құлыбыра бұл хиттәк стойкам. Мен бұл форматын тұттығана қастыны әріл бұдым, ұл бұдым олық бұл стойкам барды олық маңдық болар. Уже бұл форматын бүк тұтан тұрар болықта. Оның батыған барар. Олығы маңдық спокойны кей қалларын әп. Главное бұл ғамай үлелер біт бұры құрығы оғаннады. Өттіғанан қолығыр бүстірің ұрар бұтыр маңдық форма қаяндана болыға деп. Білген кейі бақарар формалын сеп. Төт тағаны мұндық күнің қасып, маңдық түкінік түкінің қасып. Арас бүгін тағарын өп болуға де. Атақ бұл амыстан ғағылыр жаңы
тух квадратные формалары тухтубун. Пока квадратный форма эксама. Амбастан буман нук тёкнюптерангору. Он нук тёкнюптерангору бюрени. Окентен хатаны. Бу исет тютин мин тухтарам бирен. Камсаватым. Камсаватым курдук. Ага, билейм буман ткай бутын эрия джарам омурохтыкт. Вот. Аны билейм меха бу уже тух стойкалар надо хухтар. Эм меха комлэхюн да софия. Буман нук мусор кутар вихит тэхпин. Аны бу рабочий трубочкалар бин. Маннык ланын ите яха секатор бар. Маннык ча аяғы стуканы ланын бу туықтары балдар, кончиктары балдар. Күрхы ой оқпай. Маннык бұға бұғаған меха білімнен маннын оғырын бер. Бұққа түттен да? Оқ, бұрар түттен. Бұқ олақ көп қарады қылаған. Білейін де көрдер өкпіт. Мариянын тәнже бу маннык арас омоттары аялыраңын эн түбі хана чыгыны идея тэхэкирэри бен чумпу көлэгэгэгэн хэбрюгэнду эбэтэр жайлэра музгэ стэргэн хэбрюгэнду мин тон элбэх хулах хэлээте болар бунан тухта баппын хатан тухтэкка хэбэ джем чумпу болбадак анан Эбеат чумпугалар бун ден тухтаапын. Бу билин кайта хагылыр бутын көрдөрөк. Бу кырыйды бут. Онна бу икки трубочка бут нылы бут. Бу кырлы бут өттүтө болдак бу именно эри бут өттүбүт. Скрутка бут бар херин. Бу маннык наискосок быга бут. Быгам барам бут жа тыңырак бутунан дуу бу. Отон тыңырактарынан бу маннык шылынан көптүйүнан бүк тутан берерлер маннык. Кыбытык курдук мандык. Бүктүтөн бераан. Жаванна бу мантыкка ким бу клей куттум бу манна. Полимерный клей бин. Хорок мастердер клей хохулелилдер. Мандык эриен киллерен кехем. Уже бу уппун болла мияха хам. Аны болла аны бу место скрутки, место наращивания дем бу болар. Бу эби уган бербит, ухатан бербит хирбитче. Мантыкка бу пиха бу түтөр бар болуктах. Тоадетака лампа муенан турдагана. Келбит киһи үрдүттен көрбөккө аныттан көрүйөө. Ол эми мантыкайбын үйөт түтөр уура. Бу маны каратык бүк тутабын. Бу маны бүк тутабын же онны бу бастыкы любой түттенче стойка бар угабын. Онны эриен кирем барам. Кайда харибинде? Бу үйөңү токпун кахан бары аллара хемем. Маны каратык тыңракпынан бүк тутан беребин. Онны бу маны Аллара хемтим бу үйәт түгер үйә урды. Бу кәлләме үйә хатачыбын эме бу стойкан нигер гохпынады. Оны бастан оңрар ки хе тохты кабе хим бир бу куллар. Аны холабара бу кен кәсип болла катна ахара рапатак болла катна төнө котын хәп. Аны төннәр гөтүер бу эрибит бу сый хабар бу трубкалар бын уже бу хам брагам. Тогда хоп болар. Тогда хоп болар. Ол биле экономиялан, ол трубкабын тухамып боллақпына. Туғым хембер бу оңғақпар уже кәлін көстіға жер болуға. Маннык қолы, бұ тухпын баттан тұрабын. Қаннаданы ойғасқа бар батын демен бұ төхек ұларынан баттыйбын. Тух бар. Ете, ике еға мия бұ маннык. Куртящийся диск парди мас олонду коңорор чөй багай улахын корзинаны ийнин орорго тимин корзина орон хем мен пока хитер хитерен битерелик би колобор этиник бу хитер бетагам оннук же турар но ийи да бу турон хеп тевкил кандакты болого онна ме куттанмат бу булан хам багар илон хага бу кайып болду аха бу боллагана тохтен веревочка из двух тен тух путата. Блин, бу аны бүтэхек бүтэр чүг ханара. Бу икки бүтэн хим бир ухат их бүтэн нады, ха? Так, бу манна кәлер авит, бу манна кәлер. Так, маннык бүкту бүт. Бу бастыгы курук бүтэн уже оңорду бүт. Онна бу манна ряд иген хава хата бап бүт. Билеген. Так, Бу икки наращивание вот үйе болуктак. Тутта олеген бу манан, онна бу манан кырыен кәһәбен. Бу маннык.
тох наискосок тебе курдук. Тора бы с тем, бо тохта вот трубочка ларбар, она клейка уго куда бы мы капкарки капало тебе курдук. Куттум, бо ман мантика ларбы нага. Уландик. Эми бу тыңрақпынан тоқтамын или бу шыланнан көрдөрөмде кайтақкан алар бидин. Бу мандык туттубут. Бу мандык бидин леппете бит күскө. Жаонна леппей бит иламмыт мандык ортотунан хук. Кыбытабыт оны бу бутарбақпынан лох үгүтчү тутан турабын. Басқа баран калбатын демин. Жаонна бу хине бидин кенттен бу мандык бидин эриен келдирем. Битте бу нарашивание бу үйхэт түтөрөдөр. Оны ити түргөн байтык клейстан калар да. Бу полимерный клей түргөн. Оттон колобура манны күскө багай эриер кыргыттар баалар, хэ, плетенияларын, бу мантыкаларын тугой. Оны тардар боллактан колобура бу бастыкы нарашиванием тардыбаппын. Просто тарбакпына манны баттаммын. Кыратык тухтухпын эрэ. Туаты. Булардан бери кан. Просто бу манны баран калбатын деген тарбакпынан баттыйбын. Билейм бу бастыкытын эккеген барда ол кенттен мен уже тардыкпын хэп бу маны. Уже кайдакты болбат. Онын уже эрилле хаджар. Марианын тонде бу маннык кумахынан бетене өрүү дейбитте. Онын өрүү арастак болырду эбетер холовыр барыта бейттен маннык болырды. Өрүү араха элбэх. Бо веревочка из двух, веревочка из трех, тем бар, ситцевый один бар. Арахны, бо хагалыларын, эмиятынды хагалыларын, эбхэтмандык болбатах. Бүтергер, бүтехеккен розгаган оңырогар эми, бүле, атынык хагалыққа хэп. Өтчоғынан? Аңырық бүтерек қағып. Бұл жарық күйі айар жоғырын әме сайынырар болла жи. Қолы бұрын қайдақ қырғы байқыны қамбағырар боллаққына жи. Үйгін әме оларытан кергетен еқ қамсақ болла жи. Қолы бұр байар, истенер жанлар маңынан түргенді көрінелері болу жи? Түргенді көрінелері болу. Мен тияғыны бұл. Оларын мен бәйім күрчөгінен аңа үйерінім байырға, отты ұрыт осқолағы жән үйеріндіңді. Испесеннен қолыбыры мен адам байбаппын. Олық, мен олық күбіс күданық болып, мен адам оны көңір баппын. Бұ бей мастер-класс бұтыр аймағым ол латырия көйен бірейс ұл бұда, босқы мастер-класс дейін. Оны кені әді бұда. Кіне хлебницадын бастығы аңа қолануыда боллаға де. Ой аккуратна ең, ол де таққа. Олық чей байды көңір бұда. Оны мен кіне кергені кәлі де аңа абдыма. Оны оқ кергенім үлілер, мен бәм кәлем де, бәм өрінем ә, не дер. Оны оңен әтағымды өлі күджікет ағымды дейбі. Күджікет әбін кәлі ағым, тошны кәлі ағымды дейбі. Ана бу плетение қолыбыра әбәт шөшілер әрі оңыраллар дейін болбадақ. Даже вопрос бар еді. Бір әркеге өйіп бітеді. Бұл маңдық қынаммын ту оңырамды о дейбіт. Ана қолыбыра бұл плетение ту оңынан дей, кей основатынан ту оңырақын әп бұл. Ту оңы дей. Бұрбұл оқаннан әрі ерге үйеріне қағып. Чоғына бұл жарық жақтырығы болбаққа әркейін әне мұсы бұтар, кене айар жоғырын сайынар әрмек қақтақ болуға жи. Құламы әже бұл біремеған ұруққында да болу, оны бағылағыры боларғын құн, маңы арғы яғай, маңы әрие, оны күриялырыр болуан жи. Хамай жоға бұл құмағынан өрюге, хамай ғарахана кейі барда өрір ол бағасы чөккай әрерін. Тоға дейтаққана қолы бұра кейіп данық әрер. Сразы түрген байдық әрияған болбадық. Оның тоқ. Хамай өрқаны ол бар. Онында хамай жүгейе, хамай де кейі астынары бұ бар. Өрегіне. Аха, өрегіне. Марианнан бүгінгі бері бітігер бейді бұл бұстырабытың
оңорон түүктәбәт бит. Онан сарсын хаян даганы ага сефирга мантыгабытын эмие ситериях бит. Онан кинди кырачылар де булустыра кайдак болуугун, кайдак түүктенен таксыгын көрөктөн багарар боллакына сарсын сасырда 10-15 минутага сахаса табатага сөк берини төрөрүн. Төрсөк кадери.